Naimbag nga malimyo amin, iten mi nga papagayang, iten mi nga kakabsat kin gagayan kin Kristo. Mablaw kami manin kada kayo, iten iti programa, ti isuro ti Biblia, iso nga itandaron kada kayo, ti sibabukal na Churches of Christ, wala ti Iglesia ni Kristo, iti barumatulan. Ti Iglesia, ang mabasa yo, iti katulagan niya puting Iso Kristo, Iglesia nga inkari ni Apisus. Nabangunan na. May nato iti kapitulo 16, versikulo 18, iti libro ti Mateo. Ti Iglesia ay tinagabsat nga mangisurusuro, ti awan suruk, awan kurang na, masurusuro niya po ng Iso Kristo. Agtader kami, iti panagkuna ti Biblia, no agsaw kami kas, kanagiti sasaw ni Apo Dios. Muna nga Pedro, kapitulo 4, iti versikulo 11. May danong dito ng programa, beten ti panag-aramat ti fasilidades ti stasyon tayo KPRP 650 AM Pinoy Power Media dito ay Hawaii. Eten mi nga papagayam sapay kumata da kayo maning karagiti sibay ti radyo ket ada kayo maning nga mga kadkadwa kada kami tapnon agdadangay tayo nga gadal karagiti sa uti hapo. Alayan nyo nga ro, dagiti bibliayo, dagiti papel, wenno bulpenyo, tapnon, anyaman nga maaramat. Nga paset, tinasad mo na surat, at dagay ito nga mangsukisok, tapnon iti kasta, mapaniknikan nyo, nga dagiti isurusuro ni kada kayo. Kaya tagaon da, mismo iti nasantuan nga surat. Awan ti surok na, awan iti kurang na saan nga nabalbaliwan, saan nga na kesayan agsipod ta bigbigan mi nga napaggad kakabsat ti mangisuro iti may duma di sursuro niya po tayong Iso Kristo. Maya nato ti Galacia kapitulo 1 di versikulo 8 na oray pa ko na anghel agapo sa dilangit nagkasabana ti may dumang ebanghelyo. Iso nga may dumay din kaskasaba dahil iti apostol may lunod kuma kung natin nasanto na surat. Iso nga regatin mi di jay ilunod ka awan serbina ay tinagabsat nga da kami iti radio nga da kami kadigiti Facebook live nga may warwaragawag ti sa ti Dios no ti gungunami kat pang nakailunod. Iso nga deta iti saan nga tarigagayan digiti papagayam nyo ti pagayam nyo gayam nyo nga may kaskasabay ti Ebanghelyo na puto ng Iso Kristo mga saba kami tapos di kasta may maakay na kayo iti inanama ti panakaisalakan kibiyag ang danakin. Kumusta kayo iti nakakabsat kadagiti na duma-duma nga paspaset ti lubong kumusta digiti kakabsat ti Cagayan digiti dati Santo Niño, kumusta kayo amin na iti nakabsat, iti gataran, so amin nga sibubukil nga Cagayan, sapay kumata adda nga pasaya at tidalan nyo, nga mapan iti Quirino, iti maudi nga lawas dito nga bulan, tapnon maangay iti semi-annual lectureship, kaya na basta mo tayong panagadal ti Biblia, kada kayo ay atin nga preachers iti Luzon. So, da kayo nga dati ay Ilocos Norte, sapay kumata makita yo, kaya maadal yun no, sa dinno iti pumiso nga pagnanyo kasi narigat iti panagbiyahe yo, maawatan mi, iti nagabsat, ngayon gapo iti kinapatig, iti trabaho ti Apo, kaya adda nga ipamuskusan nyo no kasano, nga makapagmaymaysa kayo tapnon may putungpal di nga plano. Para marimesa nga panagagal kadagiti sa ti Apo. Kumusta kayo to amin? Ay tinagabsat, dagiti preachers manipod ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, manipod ti Pangasinan, manipod iti Metro Manila, estamot din iti probinsya ti Quirino, Isabela. Kumusta kayo to amin? Ay tinagabsat, da kami nga silalagip kada kayo kumalat na si Dave. May kami kumamot makidangkay kada kayo iti deta nga panagadal. So
saan ko nga masagesa, yung mga kablaw kada kayo, yung mga kada kayo amin, nakakabsat, kaya na mga kasaba, kaya na kamkaming ti iglesia, iti sibubukel nga iglesia ni Cristo ti Barumatulan. Kumusta kayo amin, iten mga papagayam, iten mga kakabsat. Magandang hapon, magandang umaga sa inyo, umaga pa, o hindi pa, mga alas 11 pa sa inyo sa Pilipinas. Magandang panunood sa inyong mga Facebook at sana makapagturo kami ng ikalalago na naman ng pananampalataya ng bawat isa. Kaya sabayan po ninyo kami sa ganitong pag-aaral upang sa kanon ay para-pareho po tayong mabenepisyuhan sa ng spiritual, mga pampatibay ng ating pananampalataya at pampatibay ng ating mga inaasam na buhay na walang hanggan. And to those brothers and sisters in the different parts of the world, good evening po to all of you. I know you are, it's already late in the evening in your places, but I thank you if you managed to view or to be with us during our program ti Isuro ti Biblia. Mga OFW na kapatid, dagiti kakabsat nga OFW, ambok nga da kayo nga makimemesa kada kami. Iti dito nga panagagali, so nga abdarangay tayo nga ron para iti dito nga kanito kahit kasin tayo panangirugi, basahin tayo ti pagkaagawan, ti tayo pagtutungtungan nga na espiritual iti dito nga malim. Manipod ti may kadwa nga surat ni Apostol Pablo, iti Corinto, Kapitulo 4, versikulo 1, agin gana iti versikulo 5, kasto iti paset ti nasanto na surat na mabasa. Gapuna idinto taadda kada kami detoy apanangaywan. Kas iti panakagunod ni ti asi saan kam nga agkapoy. No di ket nagpanawan mi digiti na ilimbeng ang nakababain. Adi kam agsiksikap ken saan mi akilkilwen ti sao ti Dios. No di ket iti panangipanangaran ti pudno. Idalik mi iti bagimi iti konsyensya dagiti amin nga tattao iti matang ti Dios. Ket no ti ebanghelyo minaabungan pelaeng naabungan na maipay kadigiti na pukaw. Kadakwada ti Diyos na ilubungan, binulsik na, dagiti isip, dagiti saan amamati. Tapno di agranyag kadakwada ti lawag ti Ebanghelyo, ti dayag ni Kristo, iso aladawan ti Diyos. Kadi kaming kaskasaba, dagiti bagbagimi, no di ni Kristo Jesus nga apo, ket da kami, dagiti kas adipin nyo, gapu ken Kristo, gapuken Jesus. Ayat na nagabsat ni Apostol Pablo, may sa nga mabigbigbig nga apostol nga po ti Kristo, nga no pa'y no awan nga naibilang idi ka dagiti original nga sa 12 ngem na ayawan, kapag di kasta, aramidin natin dakkel trabaho nga iso ti panangyeg na iti Ebanghelyo kadigiti hentil. Ket beten iti dedyo nga rami ay iti nagkapsat saan nga nalaka agsipod ta adda digiti kasapulan nga samuen wenno kasapulan nga labanan. Tapno iti kasta saan nga malappedan digya panaglawag ti sao ni Apo tayo nga Hesukristo. Laglagipon tayo ang ati sao ti Dios kasasaritain iti libro dagiti Salmo iti 119, 105 detoy ket nayarig iti silaw iti saong pagsilawan kadagiti saksak ken silaw iti dana. Kaya't niya po tayo ng Jesucristo nga dagiti sa ula
Ket mangranyag kumakadigiti so amin nga tattao ay tinatapsat. Gapu iti sa una, mayig kuma iti tao. Tipan na kay salakan. Ket digiti nga sasao nga maidanon kadigiti tattao. Naigunam-gunam nga kasapulan, kapatsin, kapagtunugan, tapno iti kasta ket adda iti benepisyo dagiti tattao. Gimamuyo ay iti napapagayam. Iti ranta ni Apo Dios nga panangisalakan kuma iti tao. Adda iti dakkel nga lapid. Daytoy awan sa bali no dini Satanas. Daytoy di kontrabida ni Apo Dios. Ket no nagduma adda di makita nga panagbalaigi di estrategiya ti Diablo ay tinakapsat. Gapo iti may matangan tayo nga panakakuriro ti narelihiyonan na lubong. No pa kasta, saan nga nananay ti balaygi ti Diablo? No addaan tayo iti nananay kuma nga panakit laban. Wano addaan tayo iti bilig tapnon sarakten tayo dahito yung nakabuso ni Apo Dios. No pa bigbigan tayo nga nasikap kati kalaban kinapudno kaya tinakabsat amuna no kasano iti mga atake iti kalaban na detoy awan sa bali no di iti pagkapsutan iti tao ikanto iti pangarigan na iti napapagayam lupay saan nga nagbalaygi iti may sa nga estrategiya lupay saan nga nagbalaygi kanaputay ng Jesucristo dito kat nagbalaigi kadagiti adu katatao. Amuyo nga ni Apo Jesus di nabautisaran, bayten kini Juan Bautista, nagayonar dito iti patapunong aldaw, e nazawin saan nga nangnangan. Kas mabasa tayo iti kapitulo 3 iti libro ti Matthew, iti kapitulo 4 iti libro ti Matthew. Ako na idi ni Jesus na ipan iti Espiritu iti dataan tapno sulisugan ti Diablo. Ket idi ang nagayunar iti patapulong algaw kuno patapulong arabi kalpasan na nagbisin. Amuyo daytoy iti maysa nga kita iti Diablo. Iti tiyempo nga da makita na nga pagkapuyan ti tao. Dito'y nga sumrek, dito'y nga kabusog ni Apo Dios. Ket iso iti aramatin na di pagkapuyan, tapno di kasta, mabulsik na ti panunot, di kya tao. Ayan, di kya tao. Iso nga, lupa ko nagsaan nga nagbalegi ka na puti ng Jesucristo. Amo tayo nga di jay panagbisin niya Apo Isus. Amo ti Diablo nga dito'y pagkapuyan ti tao. Pagkapuyan ti tao. DJ pasamak ti tao. Isu nga mangted ti panagduado at ti kinaman nakabalin niya Apo Dios. Ta nupay niya Apo Dios kakabsat. Kahit adda nga sarsaritain na ti kinaman nagayat na. Kadagiti tao nga pinarsuana. Ngem saan nga maliklikan ti tao nga agsagaba kadagiti anyaman nga sagabaen iti daytoy nga lubong. Kitamuyo idi nga nakita ni Aputoy ni Satanas nga saan nga nangan ni Aputoy Jesucristo iti patapulong arabi napan kini Apo Jesus ket kunana o no sika ti anak ti Dios ibilin mo adagiti abato ang balinda at tinapay. Ngayon si mong batket kinunana at nga na isurat sa Allah nga tinapay ti pagbiag to ti tao no dikit ti suamin na sao arumar itingiwa ti Dios.
Ni Jesus saan nga nagbasol? Ni Jesus saan na nga kinagat di jay nga pangalilaw ti Diablo kanukuana. Saan na nga yung kankano di jay pananglagip kuma, panangbulsit kuma ni Satanas. Kanya po tayo sa Kristo. Niya mamuyo ay tinagapsat. Kadagiti tao, kadagito'y nga naldaw. Ayan. Deto'y nga estratehiya. Tinasamay nga pangbulsit ni Apo Isus. Ay, ti Diablo kung nagkinihan nga ni Apo Isus. Kadagiti tao. Apay. Agsipod tanong kitan tayo tilubog. Aglumba dagiti tao. Nagdirok ka dagiti parabor ni Apo Dios. Kaya, di problema ay tinagkakabsat. Dagito'y iti mga ramit. Tapnon ti tao saan na nga makita, di diya pa nagserbi kina Apo Dios. Gapu ka dagiti panagurnong kay kastamuten, panagsapol ka dagiti parparabor ti Dios nga nailubungan mo na materyala. Deto'y kakabsat, isu iti mangbulsit iti tao. Tapnon iti kasta, kit saan na nga pagtulugan ni Apo Dios. Deto'y iti mamagbulsit kanya na. Tapnon iti kasta, adada nga ipatid nga, dahil iti banbanag iti dito nga lubong, ngam ti panagserbina kini Apo Dios. O iti Hawaii, ay itinmi nga papagayam, kinuray pa'y kadagiti na duma-duma nga paspasit ti lubong, makita tayo, dagiti at tao nga naagawa, nagbibiro kadagiti banbanag nga namateryalan para iti kasapulan na iti dito nga biya. Nga kaslagit din, awan ti sabali pa'y, nga uno awanin ti sabali pa'y nga pakasiknan na, nga saan na nga malagip, ay tinagapsat nga isuna addaan iti kararwa nga agkasapulan ti pannakaisalakan. Malagip ko lagot nga roon di jay istorya kuno pangharing na puting sa Kristo. Iti kapitulo 12 iti libro iti Lucas. No sa dinno nga tamaysa nga bakna isu nga addaan kadagiti adu nga apit. Kaya di nga agapit adda nga nagaramid iti adu nga pagidulinan. Agsipod ta adun nagkarway dagiti apit na ay tinakapsa. Kaya di intanalpas ti panagani nagtugaw ket kunana kararwak adu dagiti gamon nga indulin mo amay sagana iti adu nga tawin. Aginana ka, mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Ay tinakapsat. Dagito'y tinangbulsot iti may sa tao. Agpapan ka dagito'y nalada. Kaya, nukasano, ngayon sa dito'y naputin na sa Kristo. Iti kapitulo 12, iti libro ti Lucas 16, ganat 21. Dito'y nga estratehiya. Isumot lang ti aramidin ni Satanas tapnon mabulsikan ti isip ti tao. Tapnon ti tao ipangpangruna na dagiti na materyalan na banag. Nakaslagat latay awan ti pannakapnek ti tao. Kadagiti pangbanag nga dakinkuana. Kita muyo ay tinagabsat. Dito'y nga tao. Isu nga nabalsukan gapu iti sanikwa dito nga lubong. Kuna niya po Diyos kinkuana. Uy na kunin, itang rabi masublian, agawatin kong katikararuan. Itan niyan to, kaya, ket dagiti agagay sa garam asinon to, ti agkagikwa, kadakwada. Kastoy, ti agurnong tigamgamay nga may sagana kinkwana, kit saan nga nabaknang iti Diyos. Uy, ayatin nakakapsat, kitahin tayo, DJ aramid ti Diablo. Nga kayat na ka nga bumakna, kayat na ka nga agragsa, kayat na nga magaburan ka kadagiti adu nga sanikwa.
ay tinagkapsat. Kayat na nga makan mo, digiti so amin na kayat mo kanang panlagam tinapisi ka lang na bagin. Ngayon, baitin ka na ito eh. Adda nga bulbusikan na tapanunot mo. Tapnon saan mo nga malagip niya ako Diyos. Haan mo nga malagip, ti agserbi ka na ako Diyos. Haan mo nga malagip, nga birukan ti pagayatan niya ako Diyos. Isa mo lang malagip niya ako Diyos nagginginag. At nagginginag ken agbagyukat ako Diyos ko ng may. Nagsagit na buksit mo, iso malagip mo niya ako Diyos. Ako Diyos ko ng may. Iso nga, ngayon no adal ka dijay naka nga panaggakop ka digiti anyaman na banbanag ti dito nga lubong ay ha mo nga malagip niya ako Diyos. Apay binulsikan ti dabluta panunot mo kapsa. Gapo tamuna nga ti adda di ta panunot mo isu iti panakaadda kuma kadagiti adu nga sa likwan. Ay mi nga papagayam nasikap ti Diablo. Kitkas tayo kunat, adda nga kitain na kasano, nga malanyuban, data panunot mo, tapnon saan mo, nga patsin, niya po tayo Hesus Kristo. Iti pan nakikaskasabat, Ebanghelyo, kadagiti nga panawin, kadagiti nga alaldawa, iti nakikapsa. Ado dagiti malanyuban, ti panunot da. Ado dagiti nabulsikan, gapo iti aramid ni Satanas. Nagkakaskas daw, tayo iti pang nakikaskasaba, iti kinapudno. Langiban, ti Diablo, ti panunot ti tao. Tayo imbes nga patsin na kuma, ti agda nga mabasa, ay isukid di, iti mangteg, iti gura. Ayan, dati makapataod kit di, iti luksaw, makapataod kit di, iti gura. Iso nga, kuna na iti Kapitulo 4, uno iti sabali pa nga paset tinasanto na surat, iti libro matlaing iti may kadua nga Korinto ay iti nakakapsa. Kuna na ay iti libro ti Tesalonica kung nagkidi. Kuna na ti kasto. Dagijay nga yaay ni Satanas, kas iti panagarami, kas iti panagarami ni Satanas, ang mapakuyugan ti amin apang nakabalin, ken dagiti pagilasinan, ken dagiti lubon nga datatla. Ken ti amin nga alilaw, ti kinadakas ang maipay kadagiti mapukaw, agsipod ta dida inawat ti ayat ti kinapudno. Ang maipay kumati pakaisa na kananda. Kahit gapo ito iti Diyos ipawit na katakwada ti kinabilid ti alilaw, tapno patsinda ti tiri, tapno maokong kumaamin, dahil ti di mamati ti pudno no diket, nagrayawan dati kinakillo. Ay ito nagapsat, aramid di Satanasan niya, siraan na ti panunot ti tao, tapno ni ti kasta, saan nga mamati, ije kinapudno. Siraan na ti panunot ti tao, tapno saan na nga awaten di jay sao ti kinapudno. Ngimkit di, lawagan ni Satanas dagiti panunot da, tapno patsinda ti tiri, tapno patsinda dagiti saan nga pudno. Anya saan nga pudno? Dagiti sursuro nga naggapu ka dagiti tattao. Ti kinapudno ay iti nakakapsat iso da ito iti sao ni Apo Dios. The word is truth. Diti saom iso ti pudno kuna na ti Juan Kapitulo 17 versikulo 17. Ket dito nga kinapudno nga saom may kasaba. Iti tunggal maysa kadatayo ay iti nakakapsat tunggal maysa nga tao. Kada ito iti bilin iti na po ti Kristo. Ngayon kayo kiti kasabayo ti Ebanghelyo iti so amin paraswa. Ngaman niya ti kunana ni Apostol Pablo iti surat na kadagiti Tesalonica. Gapu iti kinabilid ti Diablo. Itao saan na nga kayat nga awaten ti ayat ti kinapudno nga pagkasalakanan da kuma. Ngem kunana
adada nga pinatina ti alilaw, adada nga pinatina ti tiri sa napudno apay, agsipod tati jablo, impaw it na kanakwada, ti kinabilig ti alilaw. O ti Diyos impaw it na kanakwada, ti kinabilig ti alilaw. Deto'y ket iso, iti gundawayan tatati sa tanas, tapno iti gasta, ket tao saan nang awatin di kinapudno. At hindi kita ehemplo tayo, ay tinakatapsa. Timay sa nga, wano tiyong muna, nga banwar iti pamati. Dahil ito'y katmanaganan, iti Esteban. Di pagkasaritaan na iti nakapsat, mabasa iti Kapitulo 7, iti libro ti Aramid. O yung mangrugi iti Kapitulo 6, iti libro ti Aramid. Ngay suna kat may sa idi, nga napili, nga diakono. Ngayon, nagbalin, nga evangelista. In kasabana ti Ebanghelyo na puto ng Kristo ay iti nakakapsa. Iti Kapitulo 7, basahin tayo, iso ti panangi kasabana, iti kinapudno nga sa ti Diyos. Ket gapu, iti kinapudno nga isa bagbagan na kadagiti tattao, anya iti ekspektaren kuma nga resulta. Ti ekspektaren kuma nga resulta ay iti nakakabsa. Ki iso iti panagtulnog kuma dagiti di tattao, tapnong maadanda kuma ti panakaisarakan. Nga mamuyo ay iti hindi nga papagayam. Idi nga nagmudo iti kasaba ni Esteban. E 7:54 ang pababa ko na nakit, hindi nang nagdarig ito'y abana. Nasakitan ti puso da, ket ngar-ngarit kitanda, dagiti ngipenda. Kaya, ngemiso, inintuwa si pupuno ti Espiritu Santo, ket si peperen, dagiti matana sa dilangit. Nakita na tinayag ti Diyos, kin Jesus nga agtatakder, iti makanawan ti Diyos. Ket kinunana adtoy, akit kita dagiti langit, asinunukat, ken ti anak ti tao, nga agtatakder, iti makanawan ti Diyos. Ngem nagariwawa dati na pigsa, inapot da dagiti lapayag da, ket namin pinsan da nga dimuklos kung kuana. Ket iso pinarwarda, iti syudad, ket inumurda, ket dagiti saksi inkabilda kadagiti pagananeda kadagiti saksa ti maysa nga baro a managan Saulo. Ket inubur ni Esteban nga umawawag ken kunkunana Apo Jesus awaten ti kararwa. Ket nagparintumay ket iti napigsa nga timay kimawag Apo di kay pabaklay kadakwada da nga baso. Ket idi na sa una daytoy naturugin. Anya ti resulta ti panay kasabaan ni Esteban iti kinapudno. Nangitunda ti panakaabong ti isip dagiti nga tattao. Nasakitanda agsipod tayin baga ni Esteban dagiti banbanag nga kinapudno. Isu nga imbes nga agbabawi da. Nasakitanda ket nangitunda iti panang papatay da kin ni Esteban. Anyat baso ni Esteban. Ibaso ni Esteban ket iso ti panangi kasabana iti kinapudno. Agyaman tayo, agyaman kami ay iti nakakapsat. Ka awanin dagiti kasdi nga panawin. Nabalbaliwan mo ti linteg ni puti ng Kristo. Nidya linteg ti pan nakaobor, linteg ti daan nga tulad. Ay iti nakakapsat. Dagitoy ket nagpating kay Jack Cross. Awanin di jay dusa nga pan nakaobor agin gana nga matay. Kano saan ko mga kasta, baka da kami nga dito programa ti suro ti Biblia, naobor kam kumamot ng gana nga matay kami. Apay, walang sipon. Ta iti panggad dito nga programa, iso iti pan nakalawag kuma, panakalukat ti panunot ti tunggal may sa kadatayo. Ngagapu ka dagiti sasaw ni Apo Diyos metong datayo kuma iti pan nakaisalakan.
May tunda tayo kuma, iti nananay ka pa nagtulnog. Tapno na adda tayo kuma. Iti sidong, ti manangisalakan tayo nga na puting Isu Kristo, iti may-maysa nga iglesia. Ngayon niya, iti makita nga reaksyon ti tao. Wen, han man nga literal, kakabsat, nga putin ti tao di jalapayag na. Ngayon iti kinapudno nga saan na nga ikan-kanod nagiti sa uni Apo Dios. Kaya, kaipapanan na nga dinakayat nga denggen, kaipapanan na nga dinakayat nga maawaten, kaipapanan na nga dinakayat ang pagtulnugan, apay, agsipod, ta pinalubusan na ti Diablo, nga mga bong di dya panunot na, kadagiti kinapudno. Sinipngatan ti Diablo ti panunot dito nga tao, tapno saan nga mamati, kadagiti sasaw ni Apo Dios. Ta nga rason kumang nga saan nga mamati. Ayan. Nubalubusan ko mati tao. Nga awaten dagiti banbana nga ginapudno, anya kumay ti resulta. Ti resulta isu kuma. Iti panaka isalakan. Kitan tayo dagiti taga Roma. No apay nga dinayaw ita ni Apostol Pablo. Iti kapitulo 6, iti libro ti Roma. Ejay versikulo 17, kunana, ingganan 18. Ngem yaman pa'y iti Diyos. Tano pa'y pinadadipin kayo idi iti basol. Nagbalin kayo anatulog ti pusoyo. Iti dinya kita ti surusuro anakasursuran nyo. Iti dinto nga nakalapsot kayo ti basol. Nagbalin kayo nga adipin ti kinalintig. Uwe, nawatin ti tao kuma. Di niya surusuro ni Apo Isu Kristo awan suruk, awan kurang na. Iyan niya kumang nga nagimbag. Apay, makalapsut tayo iti basol. Kat agbalin tayo nga adipin ti kinalintig. Ngayon yan, may kasaba tayo, ti kinapudno, ay tinakabsat. Ti sao ti Diyos, awan surok, awan kurang na. Imbes na awatin da tayo, digiti tao. Talaga na po Isus, nga imbes nga, patsinda, bigbigin da kumadigidya sasao niya po ng Isu Kristo. Ay, uburin da kitdi. Ay, tinapapagaya. Di ba, nga po Isus kit, inubuda. Kita nyo di kapitulo 10, iti libro ti Juan. E di ginunaan niya po tayo Isu Kristo. E di versikulo 30, siya kanti ama, may sa kami. Dagiti odyo pimito tamanin ti bato, tapnon uburin da. Simungbat kankwana dagiti odyo. Sanday, uburin da. Iso nga ni Apo Isus kuna na kadakwada, anya dagiti nemba nga rami da naggapukan ama, ngayon pakita kada kayo, anya kadagita nga rami, tipang batuan nyo kanya. Simungbat kankwana dagiti odyo. Sanda ka nga batuin, gapu kadagiti nemba nga rabid mo, no di kat gapu iti tagbao mo, kat gapu ta sika, irinto matao ka, aramidin, tabagim a Diyos. Ayan tinagkakapsat, kastoy. Apay nga saan nga patsid, dagiti Hudyo, di bagbagan niya po ng Isu Kristo. Gapu tali ng iban ni Satanas, di diya pang panunot da. Han na nga pinagranyan, di diya kinapudno ka dagiti panunot da. Kitimbes nga dagiti nga tattao mabigbigan da kumanga di diya kasarasarita da. Isu nga nang ibaga nga isu nga anak ti Dios. Ngayon pa da na ti bagina ti Dios. Kung narin ko kasano ko mga Diyos ka, tao ka. Nagkadadladingit, adupelain ka dagiti nga aldaw. Tinalingiban ka dagiti panunot apa, agsipon. Kasaan da. Nga patsin, di diya saan na pa namati, saan nagtulnog, kadagiti yung suro ni Apo Isus. Niya. Dagiti nalang iban ti panunot na. Nga katipan na kay salakan, kaya ti tao nga shortcutting. Kaya ti tao, awan ti arabid na. Nga dati agnaw-ngaw laeng, may salakan na iti nakapsathan na nga kaya ti agtulnog. Amuyo, adali jay,
napintas ngamin nga pasyente na Santo Nasura nga mangibagbaga nga ni Apo Isus adda nga tuk-tuk-tuk iti puso ti tao. Paborito digiti nga pasyente na Santo Nasura. Ayan, kunan to Kapitulo 3, versikulo 20 iti Apokalipsis. Adtoy siya kadda at nagtatakderi ti ruangan. Ket agtugtuga no addan to dumgeg to ti timot ko ket luktan nan to ti ruangan. Sumrikat to kenkwana ket makipanganak to kenkwana ket iso kaniya. Ayaw tinakapsat ko na dagiti ado nga mga kasabaka dagiti aldaw ni Jesus agtuk-tuk-tuk kita pusong pastrikem. Napintas. Kasano pa namastray kinapi Isus ti puso tunggal maysa. Kasano pa nang pastrik mo kanapi Isus ta puso. O linang iban niya po tayo, linang iban ti Diablo ti pampanunot na. Taapay, mali. Di pa namastrik na kanapi Isus ti puso tunggal maysa. Ay, pa namastrik ti tao, iti puso na. Tako na daw, agkararag ka, makipagkararag ka kanyak tapat, check, nga ti kararag na bilig. Apa, da ka di ba ka ni Apo Isus? Nga pastrikam niya Apo Isus, yung tapusog, baitin ti kararag. Awan, baitin, iti panagtulnog, iti sa una. Kaya nga sawen, ti Ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo, isu ti wagas, nga panamastrik tayo kinaputi ng Jesucristo, iti puso tayo. Di panangawat tayo kadagiti sa una. Ninawat tayo digiti sa una, kahit adda nga nagtulnugan tayo, di jay na pastrik tayo ni Apo Isus, kadagiti puso tayo. Ngimno, tila kaya mo kat ni Apo Isus amin, awal na trabaho mo. Han mo nga kaya kapag tulnugan, di napatak nga, adang di pan na kay salakan, adang di pan na kay salakan. Umuna kapsat. Iyadal mo ti Ebanghelyo niya po ng Jesucristo. Kaguna na masapol nga ti sao ket may kasabaka digiti suami nga tao. Tatipan na kay kasabat ti sao, isu ti pamataudan ti panamati. Kasano nga pastrikam niya Apo Isus ita puso no di mo pa amo ti Ebanghelyo. No di mo kaya kadenggan ti Ebanghelyo. Agkararag karata, pastrikam ka Apo Isus di puso. Anya di dia sa unang kasapulan na pagtulungan hamong mo kasanungar mo sumrek. Di dia ko na tayo nalanguban. Handa nga kayat nga basahin dagiti kinapudno nga sa una puting Jesucristo tapnon pagtulungan tayo ay tinakapsat. Ti pudno nga panag cerrek na apis ti puso tayo kitiso edi panangawat tayo kung kuana baitin, iti panagtulnog tayo kadagiti sa una. Panagtulnog tayo kadagiti bilbilin da, no ayatun da, tumpalin nyo, nagiti bilbilin ko kung niya po tayo ng Jesucristo. Ngayon no, may bagay iti tao, iti panagbabawi, may bagay iti tao, iti panagipadayokiak na pamati na, may bagay iti tao, ang may pabodi sarana, may paay iti panakaisalakan, may paay iti panakaikatibasol, dagiti nalanguban ti panunod na ko na ay saan nga pudno deta ay sino nang ibaga nga saan na pudno ni Apo Dios haan nga ni Apo Dios tayo nakinbilin kakabsat ti bilin ni Apo Dios ti bilin na po ni Jesucristo nagbabawi kayo kung mabuti sa lanti itong galmesa kada kayo tinaga ni Jesucristo maipaay ti panagaykat dagiti basbaso Diyo kitawatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo bilin de jay. Ngim ko nata, saan na pudno deta? Asinorte ng kontra, ni Apo Diyos mutlaeng. Saan na mabalin ang ni Apo Diyos kontraen na ti sa una. Kaya, hana mabalin ang ni Apo Jesus kontraen na diabukod ng abiling. No saan nga rin nga ni Apo Jesus, tinang kontrae diabilin na. Asinot ng lang abili panunot ni tao tamuhan ng kapatsing. Ni Satanas. Apay adda opsyon ni Satanas. Ano opsyon ni Satanas? Mamati ka laeng, may salakan ka. Tati pa na kay salakan, parabor, awanin kiaramidim. Basta patsi, mitapusong. Awatin, mitapusong, may salakan ka. Agkararag ka, turutin na may salakan ka. Sa dinno, diya pasit na Santo ang surat. Ayan.
nga madada nga patsin kinawatin ti tao apay daytoy ti kinabilig ni Satanas kasaan nga kayat ti tao nga labanan ni Satanas kakabsat agtulok ejay pagayatan ni Satanas apay nalatlaka nga ramiden ngem di papaaramid ni Apo Dios ito problema apay nga natultulok ti tao nga mangtungpal edi pagayatan ni Satanas nga edi pagayatan ni Apo Dios agsipud ta nalatlaka nga ramiden ken itirik na ti tao adada nga makatulong iti napisikalan nga biyagna di di pagayatan ti diablo nga di pagayatan ni Apo Dios apay adda kadi pan nakabalin tayo nga bumusor iti pagayatan ni Satanas iti 4:7 iti libro ni Santiago kunana paiturayan kay ngaro di ti Dios ngem makibakal kayo ti diablo ket isu agtalaw to kada kayo kaslada dinamayan ni Apo Jesucristo idi sulisugin ni Satanas kunana oy kuna ni Satanas kinuana no sikati anak ti Dios di kita batogag gamo pagbalinay nga tinapay anya ko na niya po din Jesucristo uwad nga na isurat sa alay nga tinapay ti pagbiag to ti tao no di pa ikat daging isa sa rumari tingiwat ti Dios ayaw tinakakapsat kasta itin tayo kuma panang kontra panang laban kini Satanas saan tayo agtulok kadagiti napintas nga panang limlimo na kada tayo nga uray no narigrigat nga awatin ti tao kasapulan nga irupir tayo ti sao ti Dios apay agsipud ta no sao nga gapuken ti Apo Dios adda nga na itid na iti panakalay ti tao manipod iti baso ken mamati nga orepay kadagiti biag tayo iti daytoy nga biag ay tinagabsat saan tayo kuma nga palubos nga gari ti pagayatan ti diablo kadagiti pampanunot tayo karunan na no may papanti pan nakaisalakan saan nga nailimman ti wagas nga ramidin ti tunggal may sa tapno di kasta magunudan natin pan nakaisalakan usigin nyo ayat yung nakakabsa adalin nyo amin dagiti mangmangigan nyo kaya di kasta saan kayo nga mangitudo no anya iti pagayatan tarik na ayo kasi tirik na nung maminsan adda nga mangitunda ti pan nakaalilaw ayan dito ikit orin ni Apostol Pablo nga nagpanura idi ti adda nga mariknana nagriro kitang muyo kunana iti kapitulo 3 versikulo 17 kaya di tayo kakapsat ang mo nagsipot iti di kay panakam mo inarami dyo dito akas iti inarami mo dagiti mangituray kada kayo saan nyo nga amo nga inarami dyo kali kayo mo't kinayat nga inadal inam mo noan nyo tiribeng nga pag naan nyo okay. At darangigan nyo nga mamati ka laing awatom laing nga apisos may salakan kan detan iti naramid mo nga medyo pa nagkunami kasapuran nga mamati ka agbabawi ka mabodisaran ka may pa iti pa nakaikat di basol ti ko na asaanin nga kasapulan mamati aklatan kaya nibagani nga kasapulan nga di may sa katao may pasit kumay di bagin ang puti ng Yesu Cristo ng Iglesia ti diablo lang iban na ti panunong ti tao kit kunana haan aming iglesia kit mayat aming iglesia kit nasayaat aming iglesia mangitunda di langit kasta kaditi kunana ang puti Yesu Cristo saan saan iti Efesos 5:23 kunana kati asawa nga lalaki iso ti ulo ti babae kas man ti Cristo iso ti ulo ti iglesia kit kunana isubot lang ti manang isalakan iti bagi
He is the Savior of the body, the church. Iso nga, nupay no, agda kami dito nga mangilalawag kadagiti nga panbanag ay tinagapsa. Itarigagay mi, isukuma, iti pan nakalawag, dagiti pang panunot yo. Itarigagay mi, isukuma, iti pan panagranyag, tiranyag ni Apo ng Jesucristo kadagiti pan panunot yo, di kay kumay palubos. Ngalangiban, ti Diablo, dagita nga isisip yo, tatnon adagda nga patsin nyo, dagiti kinaulubod nga sursuro, ngenti kinapudno, nga sa kunya po tayo ng Jesucristo. Matulungan ta kayo, ay itinakakabsa. Panangampu ka, dagiti napudno nga sursuro niya po tayo ng Jesucristo, iso nga, adagam lang ang mga awis, titong gamay sa kada kayo, nga magipagadal kada kami. Ang comment kaya iti comment section, iti Facebook Live, iti Church of Christ Hawaii. When iti Facebook Live, tinumutin niya. Iti karigatan mi, nga nung madaron na kayo, lagi di kakabsat. Umay kami, nga makimay sa kada kayo, ipatuloy nga paningiyam mo, kada kita dupay, banbanag may bupan, tipagayatan ni Apo Diyos, tipang nakaisalakan, kinakastamutin, tikasapulan na ramidin, kat nun may tunda tayo amin, iti pagkaryan ni Apo Diyos di langit. Alamin, ay kami nga papagayam, pumakaga kami maning kada kayo, iti dito nga malin. Ibati mi iti nendakla na awis, iting kayo tumaning panikimay sa kada kami, linto no Huwebes, iti napalipay nga parang, ti programa tayo, ti isuro ti Biblia. Beten, ti panakaramat, ti stasyon tayo, KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Itinagan ni Kapsat Melvin Ventura, itinagan ni Kapsat Televisyon, kaya Tichibubukel, Iglesia, iti way Pavo Hawaii, idanon mi kakapsat, iti nasaya at nembag, naragsak, nga panagdingag panagbuyayo, kada kayo aming masakapada. I-share nyo kadi, dahil yung programa, i-share nyo kadagiti papagayam nyo, tapos hindi kasta ad-adupay, dagiti makamo, makangeg, makabuya kadagiti kinapod nyo. Ipagayam nyo, kapsat nyo iti Apo Brother Daniel Tavilio, kumakada, nembag,